Mia mono omurikeito Josephat Hamisi ase oroboti ororo ikranu koro ase chinsemo chia Kiogoro togotikana nayo nigo omo MCA bwe wodi ya Bogusere yogotoka se bunge ya Kitutu Chache South me county ya Kisii Vincent Abuga abaire kago kwanira emirobero au iyo abegete yochikoreta amagenderero ase wodi yogo kwana chingaki abetega kumirana na gose chingaki abaga kumirana n'abanyakyombe nigatebire na nigagocha kwene kiangoro arogosira gocha se chiskuru Unenchireyemo yoko konya aborokiwa gukora byase giskuru nabo igokone kiabu namba bwate abari mu bayisaino muri Kyoto Mildred Momanyi no roboti urwasobwime Chiwodi chonsi emerongene na isano ase county ya Kisii nigo cyacakire kurwa obokoreri bene wetera aba MCA babo abo bachorwa ase obochori bo mwakoyo Omo MCA bwe wodi ya Bogusero Vincent Abuga nigo agenderete guikirania amagenderero au gati yabo estima amariogo asiji dispensary buna akoenekia ya gitari ite araganga dispensary asembere muyane na chabete metangani na mele tishonga gwetero so mugaba no itu na leta amariogo nyaganja aiga se dispensary ite araganga na ende ngatebi ngatebi abanyagitari bame kishonga batukirolo amangana ari munyagitari yagocho igasayino tama amangana intwa kandi muroche sima kegende tekosuja nitagete kumekishonga asemyake mwanjo letendo atrisi sima yaikira abantu baitwa asensemo yokubaika ange abamenyi baye nigo aigoire EOBC ensemo ya Musocho ase aratokekera Jumatatu chinsa ibere goika chinsa isano nemo ase arategerere ebirero by'abamenyi ase boigo achora omumanager bwe ward ase Lieta Johnson eliokobwaterana igonde wense bwata mangana botani ke injuji takombisiana Musocho lyotoigo Asechio visi sa county no visi ane na inche tegete ko batangaza itukulia no go chichonyore neri tukulia Jumatatu uchakira chinsa ibere paka saa 6 kamili na abairo musibole nchwa senge ndiko consultation yara abantu bantu tumba bwato bokonwa wao kune grupu chigrupu cheito chiroro chabire myake mengi bataliko konyeka Ase ensemo yechiskuru nigo omoske Abuga aene kirigo chia gonchoreria ase arure omubwekano bweskuru yaraganga secondary iyo ebwate amakongwa mange ayo akolemaria ogokora buya kwa baorokigwa na charity program yo make sure abana mbali bagwaga chikari nebintu byaroto ka kibiro bikatugwatira neto make sure ngibintu byase ibiro binatebe ne bumugambi tari kumbwatisi emirime inkonye korane n'abana inchi enchirango esababu gukora yonsi tokonya abana baitu tubwate polytechnic ka kibwata abana batanu kuruna nakane tetikadi moche mugendo abana bayitire sarasi eskuru ego twara abali abange ekera abana funsi ba eskuru ndi abana 58 kaji ituguchi unarenge no director of education abana funzi barigeze the form n'abana funzi 15 boka oyo omonaiba akamyoti tayi oyo ndaru alitanye goje school igabana funzi bago yokora mate 13 kulingana n'iri kigo ry education bana bari wanjye gukora mate mwaze school barenze ya sarasi abana bako ngende school ura sambi na nusu iwe gazatiza mwana tayo school inere school yok Bugisere ndima etabuwa te press ontage toi wana bali mole eita baita leo colleagues usagende eskuru eye koikecha te gotwara press ginko reporteria egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.